Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya mau membuat tutorial cara membuat polar payung ya, tapi ini langsung di kain ini, ya teman-teman. Di sini saya memakai ukuran eh, untuk lingkar pinggang 80, lalu untuk panjang roknya 96 ya, teman-teman. Nah, untuk membuat rok eh, setengah lingkaran seperti ini ya, teman-teman harus eh menyediakan kain atau bahan sekitar e, 2 meter setengah ya karena ini untuk e, panjang roknya lumayan panjang ya ini 96 paling e, ada sisa sedikit ya dari 2 meter setengah itu oke kita langsung saja ke cara e, pembuatan polanya ya teman-teman nah ini untuk e, kain ya lipatan kain kita buka lipatannya seperti ini lalu lipat dua ya nah seperti ini lipat dua ya sekarang tinggal uh, ke cara pembuatan polanya ya nah ini untuk bagian belakang ya badan belakang Dan ini untuk lipatannya nanti posisinya di bagian depan ya, teman-teman. Pertama kita e, tandai untuk resleting 4 cm ya. 4 cm, teman-teman. Kemudian kita buat garis ya. Garis untuk kampuh resleting ya di sini. nah setelah kita buat garis untuk uh, resletingnya sekarang tinggal uh, buat untuk lingkar pinggangnya ya nah untuk rumus lingkar pinggang teman-teman mau pakai cara saya yang kemarin ya di video sebelumnya saya sudah uh, buat ya yaitu uh, lingkar pinggang dibagi dua ya berarti 40 ya nah kalau untuk cara saya yang kemarin teman-teman tinggal lingkarkan uh, si meteran di sini ambil ukuran 40 ya nah misalkan di sini ya ini untuk cara yang kemarin ya teman-teman yang video saya sebelumnya nah berarti kita tarik di sini 25 ya nah boleh memakai rumus ya kalau rumus lingkar pinggang untuk rok setengah lingkaran ya E, yaitu lingkar pinggang dibagi tiga dikurang satu ya seperti itu coba kita hitung ya e, untuk lingkar pinggangnya 80 dibagi tiga sama dengan 26,6 ya kemudian dikurangi satu nah kita temukan di sini 25,6 ya nah, maka kita ambil eh, Ukuran di sini, nah dari sini ya, dari atas. 25,6 ya di sini. Atau mau kita paskan 25,5 boleh ya. Di sini 25,5 ya. 25,5. Lalu di sini juga 25,5. Kemudian di sini 25,5 juga. Lalu kita putarkan ke sini 25,5. 25,5 ya di sini. Nah ini untuk rumus e, cara pengambilan lingkar pinggang untuk rok e, setengah lingkaran ya. Jadi e, rumusnya lingkar pinggang dibagi tiga dikurang satu seperti itu ya. Nah, ini sudah e, saya kasih titik-titik ya untuk tanda lingkar pinggangnya. E, selanjutnya kita buat e, garis kita sambungkan ya titik-titiknya ya. Nah setelah kita gabungkan titik-titiknya dengan garis ya seperti ini, kita pastikan lagi ukurannya ya di sini, e, harus ada 40 ya. Nah ini ukurannya sudah pas ya teman-teman, jadi untuk pengambilan lingkar pinggang, e, rok setengah lingkaran ya, rumusnya. E, lingkar pinggang dibagi tiga kemudian dikurang satu seperti itu ya dokter. sekarang tinggal ke bagian panjang roknya ya nah, untuk cara mengukur panjangnya dari garis ini ya garis e, lingkar pinggang naikkan 3 senti kemudian ukur ke sini ke panjangnya 96 ditambah 1 senti untuk e, jahit kelimnya ya untuk jahit kelim rok seperti ini e, Mayung seperti ini ya jangan terlalu besar karena biar mudah untuk jahit kulitnya nanti ya. Nah kita dapatkan di sini 97 ya. Sekarang dia ukur Nah, lalu kita mundurkan si meterannya pas di garis ini ya. Nah, kita dapatkan 94, 94. Kita buat titik-titik di sini 94 ya, 94, 94 di sini. Kita ke bagian depan, sembilan empat ya, selanjutnya sembilan empat. Nah setelah kita buat titik-titiknya Tinggal kita gabungkan ya Titik-titiknya Sambungkan antara titik satu dengan titik yang lainnya ya Kita pakai garis ini saja biar lebih juga ya Menghubungkannya Nah, setelah kita uh, uh, buat garis tinggal kita potong ya teman-teman Nah untuk motong di sini di bagian lingkar pinggang teman-teman naikkan satu senti ya dari garis ya untuk kampungnya nanti ya jadi uh, untuk uh, motong Bagian lingkar pinggangnya teman-teman harus e, dinaikkan dari garis lingkar pinggang ya 1 cm Teman-teman Seperti itu Nah kenapa kita guntingnya di atas garis ya Karena ini sih bagian garis untuk ukuran pas lingkar pinggang ya teman-teman Jadi kalau teman-teman guntingnya di pas garis ini pas lingkar pinggang Maka kalau nanti kita pasang ban ukuran lingkar pinggangnya bakal e, tambah besar ya teman. Ya, mungkin seperti itu ya. Sekarang tinggal gunting di bagian bawahnya ya. Nah ini untuk cara pembuatan rok eh, payung ya setengah lingkaran ya Mungkin untuk video kali ini saya cukupkan sekian ya teman-teman Jangan lupa like, komen, dan juga subscribe Dan juga share ya teman-teman kalian Barangkali ini bisa bermanfaat buat teman-teman semua sekian Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh